ringraziando coloro che hanno organizzato questo incontro. و با خوشبختی از حضور در جمع شما خانم‌ها و آقایان محترم Con il piacere enorme di essere presente fra di voi, من مطالبی رو که تهیه کردم اینجا ارائه میدم و بعد انشاءالله با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. vorrei leggere ciò che ho preparato e dopodiché possiamo parlare sul و tema. از نظر دوستانم استفاده میکنیم. Sicuramente le opinioni delle persone presenti sono preziose, ولی از نظرات دوست هستیم. in particolare le opinioni dell'amico Belisario. گفتگوی تمدن‌ها و فرهنگ‌ها که مورد استقبال جامعه جهانی به خصوص اصحاب فکر و فرهنگ قرار گرفت، در واقع در صدد ارائه پارادایم جدیدی برای اصلاح رابطه میان انسان‌ها در شرق و غرب و شمال و جنوب عالم است. Il dialogo fra le civiltà e le culture che il mondo la società internazionale ha accettato e applaudito, in particolare per quanto riguarda uomini di cultura, vuole offrire un nuovo paradigma per migliorare i rapporti tra le persone, tra il nord e il sud e l'est e l'ovest. انسان‌ها وابسته به هر آیین و تمدن و فرهنگی که باشند نیازمند شنیدن از یکدیگرند تا بتوانند به کمک هم جهان سرسام‌زده کنونی را به جهانی تبدیل کنند که در آن امنیت به جای وحشت، آزادی به جای خودکامگی، عدالت به جای تبعیض، مهربانی به جای خشم، همزیستی به جای تنازع و کرامت انسان به جای تحقیر و واقع باشد. Gli uomini a qualsiasi civiltà e cultura appartengano hanno bisogno di essere vicini affinché possano trasformare il mondo impazzito di oggi a un luogo di sicurezza al posto di paura, libertà al posto di tirannia, giustizia al posto di differenze delle razze, giustizia, la tenerezza e amore al posto della violenza e coesistenza al posto della guerra e l'indignità dell'uomo al posto della sua umiliazione. دو جنگ ویرانگر جهانی، جنگ‌های وحشتناک منطقه‌ای، جنگ سرد، منازعات خشونتبار نژادی، قومی و مذهبی، فقر و جهل و استبداد جاری در بخش مهمی از جهان، پدیده دهشتناک تروریسم و ناامن شدن همه جهان، همه جای جهان کافی است که همه ما را به تأمل وادارد تا در جستجوی جهانی بهتر، امن‌تر و عادلانه‌تر در کنار هم قرار گیریم. Le due guerre devastanti, le guerre locali, la guerra fredda, le guerre piene di pregiudizi razziali e religiosi, povertà, ignoranza, dittatura, tutto ciò che in questo mondo, in gran parte di questo mondo, ha creato il fenomeno del terrorismo e insicurezza in tutto il mondo. E ognuno di noi e tutti quanti insieme dobbiamo cercare un mondo migliore, un mondo più sicuro e più giusto insieme. منشأ این زشتی‌ها و تلخکامی‌ها در جهانی که می‌توانست و می‌تواند در پرتو پرشتاب‌ترین دوران حیات علمی، تکنولوژیک و ارتباطی خویش سرنوشتی جز این داشته باشد چیست؟ شاید بازاندیشی در حوزه سیاست پاسخ را روشن‌تر کند. La radice di tutto ciò, di tutti questi fallimenti in questo mondo, che sta correndo velocemente nella sua vita scientifica, tecnologica e di mass media e delle comunicazioni, cosa è? Dobbiamo riflettere nell'ambito politico e trovare una risposta chiara.
ماکیاولی که در دوران آشفتگی ایتالیا به سر می‌برد از اینکه کشور قطع شده‌اش ناامن و بی‌ثبات و در معرض تجاوزات مداوم کشورهای همسایه بود رنج می‌برد و در جستجوی ایتالیای متحد و مقتدری که دست کم همتراز اسپانیا و فرانسه آن زمان باشد طرحی نو در سیاست درافکند. Machiavelli, che viveva in un contesto caotico dell'Italia e vedeva il suo paese a diventare andare in vari pezzi e insicurezza, instabilità e l'essenza di attaccamenti da parte l'attacco da parte dei vari paesi limitrofi, ha cercato di trovare un'Italia unita, potente, che non sia meno dei paesi come Spagna e la Francia, e perciò ha cercato di costruire un nuovo disegno nella politica. او مدار عزت قوم را اقتدار و صلابت فرمانروایی مقتدر می‌دانست و چنین فرمانروایی میبایست دارای ویرتو باشد. ویرتوی ماکیاولی همچون فضیلت یا ویرتوس در قرون وسطی وسیله‌ای بود به سوی یک هدف. ولی آنچه ماکیاولی را از پیشینیان خود جدا می‌کرد هدفی بود که ویرتو معطوف به آن بود. La base della dignità di un popolo dal punto di vista di Machiavelli era di avere un potere e un comandante potente che abbia le virtù. Le virtù che intendeva Machiavelli erano come le virtù che intendevano nel Medioevo, vale a dire che era un veicolo verso un obiettivo, ma ciò che distingueva Machiavelli dai suoi predecessori era proprio questo obiettivo che veniva proseguito da queste virtù. ویرتوی ماکیاولی میبایست در همین دنیا به قدرت منتهی شود و آنچه زمامداد را به آن هدف میرسانید ارزش به حساب میآمد، حتی اگر بر فریب، خشونت، پیمان شکنی و دیگر اموری مبتنی باشد که در نظر پیشینیان فضیلت محسوب میشد. La virtù che Machiavelli intendeva doveva realizzarsi in questo mondo e ciò che il potente, il comandante portava il comandante verso il suo obiettivo veniva considerato il valore, anche se questo mezzo era basato sull'inganno, violenza, non fedeltà ai patti e ciò che in realtà coloro che erano nel Medioevo lo consideravano i fattori sbagliati. من بی آنکه در اینجا در صدد